Tomáid sé gáit dar bhainim Slidderry Ford. Tá sé lá bhealaí idir an caisle nua agus dún drama. An bhealaí mór stoithe ó an caisle nua go bhfuil farsta. Agus Tomáid caisle óin an seo óin na Carraige. Agus bhí ach an seo fadó, bhí sí ide tábhataach. Sa Ghaeilge, ach na gCloch beo a bhí ar an áit. Nó Slidderry Ford sin hannig sin níos muile sin ainm Albainis Uladh is dóigh ach siúlam gur fear an Ghaeilge ach na gCloch beo. Nuair hannig an lánmhara is deach, bhí an tuisce meastar a dóin agus ní haru na capall ablagal trasna, bhí capall mhór ablagal trasna ach an grá capall haru siad ablagal trasna. So, thóg siad dráithead an seo agus an tainim atar an áit anois na dráithead an dá ársa dhéag nó the 12 arches mar d'ar siad an san Béarla. Tá bus tíbh leis an óin an seo agus tá sé anim ar léad ar an óin seo ag brathar go bhí cinn áit na bhfuil tú. Mar hampla taisin an óin thuas a ceantar litrama, so óin ó litrama thuas an sin agus tean sé fridge bhil a fearainn de bhaid an bacadura, so óin bacadura atáin agus ina dhé sin óin bhaile i bhanáin, Bali Bannan, agus ina dhé sin Ansbra, óin Ansbra, agus an sin tean tú níos fuidir ré agus tean sé fridge Bhóthar a ratha, thuas a bhaile mór, so óin Bhóthar a ratha. Go dtí go déan tú ad le seo agus óin na Carraige, na Carraigs, óin na Carraige nó Carraigs River an tainim atar an seo, ceisio go neart Carraige agus Clocha thart fa dúdú. So, sin áit a bhfuil muid fuil athe. Agus tá seo ar leagan agat.